daa zo o ya suɣilo ka ti chaŋ ti wum o zilinkom shɛli o ni mali ni o ti ti. Dayan has been declared wanted dead or alive! IGP Shege! IGP Ajala Shege! Ka ba noli ni bi gbaai man Dayan bɛ nyima zaɣ kpiŋ bee zaɣ nɛŋ bɛn zaŋ ma na. IGP Bɛ ni yɛn yɛli ka ya ni law ni zali kpana maa di dala zom the law is blind shiri! Bɛ daa kurim daŋ n-naagi m balibu maa, Yaa Rabbi! Now is my time. N saha m-bɔŋɔ, saha yi bi bahi ni n labisi ti zuɣu IGP m bɔri ni a baŋ ni shɛli n kani yɛtɔɣ taɣi mini dalaan ka guma ka taɣi ŋunkam chirisiri ma lala ninsalinim maa kubu shee. I will kill them and destroy them. Yɛn kuma mi ni naɣaba shɛli ka yɛn tooi tabi n dayan. IGP fuck! You fuck! Dayan, you are under arrest. You are under arrest. Hey! Dinye! Ŋun ŋmaligi o zuɣu lihira nyin ŋme gurisi o zuɣu. Ŋun dee ni ŋmaligi o zuɣu nyin ŋme gurisi li. Zaŋ o malifa maa sɔŋ. Zaŋ sɔŋ poli nyee ŋɔ ni. Shit. Inspector, ka bɔ niŋ ka bɛ ti ma tɔbu ni ka a bi bɔhi baŋ a dim maa tɔbu nuu ni nyɛ shɛli ka chani tɔbu maa ni. Zimbi ban bi mi bɛ chihindi ba mi m-booni jɛngbuni domin nimdi kam ka yi nya ŋubiri Inspector M bɔrimi ni a baŋ ni biɛhigu ni n kɔtomsi di ŋmanila yobaa ma hali ʒim ni dɔɣisi sari yobaa o tab maa ni nyɛ o bɛ chihindi o mi lɛbi nimdi n zaŋ o ŋubi. Inspector n ŋubirila nim shɛli din zahigi n ŋubirila nim shɛli din zahigi Inspector n bi ŋubiri nimdi kam a ni kpɛna mɔɣu ŋɔ ni kpɛri shɛli maa n pala ŋun yɛn daŋ shɛli. Yom ka tani ŋmagi yi kpe. Inspector cham yi! Turn it back! Officer, bɛ kurila doo, bɛ ʒini gbaagi o. Ŋɔ zaŋ lɔri maa chaŋ maa. Sa, m bi baŋ o, sa. Doya, doya, doya! Kumyo! Kumyo, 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 kumyo! Okay.